sultana. Pušim dobru ganđu, jebem svakog dana. Srdačne čestitke Spličanima. Split je po konzumaciji MDMA preko tjedna, ponovit ću, preko tjedna, u top 10 u Evropi, točnije 9. Ko će ovoj moj miri reći da se ne kaže MDMA nego... MDMA. Ahoj, sigurno se pitate čemu kurčanje na početku klipa. Iskreno, totalno random. Ali što sigurno nije random je to da je Split za sad u top 10 po konzumaciji MDMA. Naravno, dok se Zadar ne analizira. Komarci, muve, turisti, burgeri, Slavonci, Bosanci, Srbi. Nabijem vas sve drito na kurac je poruka cilome svitu što mi otežava moje putovanje od doma do posla sa 15 na 45 minuta liti. Nije dosta vrućina, bezobrazni turisti, još bezobraznija bagra što daje noć u rupi za 150 eura. Ali naravno, pored svega toga, lito je skroz cool. Pljačkan turiste, sve je puno mladog mesa. Nisam Imam 15. Brate, majke mi. Vrućine, alkohol i droga su 3 simbola lita u Dalmaciji, a plava boja simbolizira ne inteligenciju, nego pare uzete od naivnih duša koje vjeruju da će u Dalmaciji naći nešto lipo. Ali onda, kad dođu i skuže da su nam šume pored svake ceste pune smeća, da u moru plivaju doslovno govna. Pogotovo ako su posedariju. Nisam ja, majke mi. Da su 3 smrznute lignjice 25 eura. Okej, jevate, najjača antireklama ikad. Uglavnom, ako si stvarno pametan, otićeš u Lidl, kupit ćeš vodku za 10 eura, naćiš neku pičku na odbojci i možda nešto u moću. Možda. Ček, ti bi išao u muzej, gleda umjetnine i sluša Miju Dimšić na trgu. Brale, nemoj to spominjati, završćeš prije na Ugljenu nego u Zadru. Ako me pitate s druge strane kako prosječan Dalmatinac provodi dane u srcu sezone, pa to bi onda izgledalo ovako nekako. Uz dužno poštovanje, samo bih vas molio zaustaviti na par trenutaka, samo da se subscribe-ate i bacite neki komentar kako bi me algoritam pogura dalje. Hvala. Diže se u 5-6 jebi ga, mora se zaraditi od stoke. Radi cijeli dan i ode pit na večer. I tako u repeat. Osim nedjelje. Nedjeljom idemo na misu. Valj, idemo li? Dobro, okej, većina ipak ostane u afteru. Dok drugi dilaju turistima ne bili napravili 78. apartman za pranje love. A negativni stvari ko što su droga i alkohol. I dalje imamo kazina. Di smo? Na pivi bok tebe. A di smo onda? A onda smo doma. Where's home? Ali sad bez zajebancija, ako stvarno planirate odmor u Dalmaciju, ajmo reći tamo oko 5.7. do 27. 5. dolaziš u Dubrovnik, u džiru si i misliš da će te ta prilipa infrastruktura i atmosfera ovog grada malo opustiti od dosadnog uredskog posla. Ili ne daj Bože, gadno se varaš. Stižeš među Korejce, Kineze i smrdljive Čeh jer su naravno svi Hrvati u Zagrebu. Kad se već razmišljaš o tome kako je tvoje putovanje teški promašaj i nakon 2 povraćanja od količine fast fooda i smrada Azijata, nisa rasist, stiže ti obavijest od frenda s Discorda da 11. u Splitu počinje ultra. Utekneš čaj iz Dubrovnika, na tvoju žalost smrad osjetiš sve do Pelješkog mosta. Ti gledaš jebenu cilu Bosnu od Banja Luke do Sarajeva kako se cila sjatila u neum. Smrad Kineza zamjenjuje uparena sarma koja je stigla skroz iz jebene Tuzle. Nadaš se najgorem. Da, bus leti s mosta u Bosansko more, ne bi li se isprala količina stresa nanijeta tvom organizmu. Ali jebi ga, nekako se preživlja putovanje preko mosta. Voziš još koju uru dok napokon nestaneš u Makarsku. Da se, olakšaš i popiješ kavu. Sidneš u prvu rupu koju vidiš i očekuješ da te konobar posluži. Plot twist. Konobar je tvoj stari frend iz djetinjstva kojeg nisi vidio još od opraštajne iz 8. razreda. I zadnje čega se sjećaš, kako ste zajedno u suzama pivali Prijatelji od Thompsona i kako se nikad nećete razići. Dobro, okej, ipak nije plot twist jer se taj frend pravi da te ne pozna, ne bi li ga, odruka ženi u selu da jebe kolegicu. Majmune. Elem, depresivan ideš do Splita, ali te brzo razveseli neka dobra francuskinja afričkih korijena. Dobro, okej, crna je kokura, nisa rasist. Misliš da stvarno nešto i želi s tobom, kad ona traži 50 eura. Si misliš u glavi dok u isto vrijeme ide video I am Jose Mourinho od nekog brata sa zadnjeg sidala. I nekako se skompaš s njom u busu i završite zajedno u priči. Frenda s Discorda odjebeš i ko objašnjenje mu samo napišeš da voliš čokoladu. Došla si napokon u Split i prvu stvar koju vidiš je Krešo Bengalka dok nosi usku majicu veličine small. Misliš da haluciniraš, ali se onda sitiš one sarme s mosta i nekako se vratiš u realnost. Kurvu ostavljaš u svom hotelu dok zoveš čovjeka da ti izbaci lude gljive i magičnu vodicu. Umjesto kurve izjebaš frendovu sestru gotičarku i usput pokupiš sifilis, a da to ni ne znaš. Ultra je krenila 11. srpnja, krećeš i ludo se zabavljaš, zar ne? I onda se sitiš da si crnca ostavio u svojoj sobi. Moliš očenaše da su sve tvoje kreditne kartice na broju i sva lova koju si ponio. Žurno trčiš u hotel, kad ona taman kurva vadi peticu iz cica koju je prodao lokalni diler za jedno pušenje. Kreneš skakat od sreće i najednom ona skuži da ti imaš ogromnu
Kreneš u štetu i slučajno ti pukne kondom, koji je naravno on stavljala. Sav sumnjičav, zaspeš i idući dana se samo drobiš s tom kurvom i friendovom sestrom gotičarkom. Zadnji dan saznaješ da friendova sestra gotičarka puni 18, tek 14.7. Te se moliš svim svecima da su friendove gljive bile jače nego tvoje. Napuštaš Split i krećeš u Drniš jer si čuo da je tamo jeben pršut i jeftino vino. U međuvremenu ti se javlja bivša koja je igrom slučaja u Šibeniku na odmoru s majkom i očuhom. Sjetiš se lijepih trenutaka kako ste organizirali ono prvo ljetovanje 2019. u Poreču, kako ste se držali za ruke. Srce ti se cijelo raznježuje. Te ipak odustaješ od pršuta i krećeš kod bivša. Sili ste na kavu, te na jednom osjetiš kako te nešto svrbi u međunožju. Odeš tobože do WC-a, čisto da provjeriš što se događa. U tom trenutku ti bivša agresivno ulazi u zahod i moraš biti najtiša osoba na ovom svijetu jer je kafić prikracan ljudima. Odradiš svoj dio posla, čak i dobiješ kristala jer je bivša ušla u side hustle preko familije. Toliko si iščuđen da ostaješ prespavati u Šibeniku par dana. Iako imaš neku čudnu izraslinu, to i dalje tvoj bivšoj ne predstavlja nikakav problem, jer zapamti, ona te još uvijek voli. Jutro, 18. srpnja, moraš pobiti čaj, inače će biti problema ako ostaneš jer si se ponovo počeo zaljubljivati. Odeš na brzinu do Zadra, staneš na neku random benzinsku, samo da uzmeš piće, pa da možeš lagano produžiti na Pag. Točnije u Novalju, jer si ipak odlučio da te više napaljuju kurve nego normalne cure. A crnkinje ne računaš, jebi ga, bija gas. Noć sa 18. na 19. izlaziš vani, iako znaš da si umoran ko pas od svega do sada. Ipak ne želiš propustiti iskustvo sa Zrća jer si u slobodno vrijeme, gleda videa Luke Silnoga. Na prvom piću ti je već loše, a pijane strankinje ti ne daju mira, pa ti pečar, moraš popiti tu kriglu pive na eks. I kako je zadnja kap pive prošla kroz tvoje grlo, tako se i tvoj mozak gasi. Mrak, bolovi, šok soba. Budiš se 23.7. i kužiš da se 2 dana već ne pojavljuješ na poslu. Isto tako skužiš nekakve plikove po svom tijelu, ko da su te bube pojile, ali samo malo više boli. Nakon svega toga, shvaćaš da si doživio srčani udar i preživija i da nisi izgubio posao nego si na bolovu. Odjednom ti je život puno lipši jer kužiš da pravi odmor počinje tek od doma ili u bolnici. Da, sve je sigurno snimljeno bez ikakve inspiracije iz stvarnog života.